Baru siap menore bosku. Pak, Panas. panas tapi dia tarik. Lain macam guys. Ini panas jerebu. Udah mau lah mulut es krim. Panas karena jerebu, bukan panas karena matahari. Jagalah kesehatan kamu guys, para subscriber saya. Hati-hati kamu di luar sana. Semoga Tuhan sentiasa melindungi kita lah guys. Amin. Apapun jangan lupa subscribe, like, dan komen. Selamat hari. Selamat hari. Apapun ya, sini sajalah video saya untuk hari ini. Kampung saya bos, mantap.